Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, hơ̆k mơak hrơi Noel truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng djŏp anih anŏ tar ƀar lŏn tơnah. Tui anai met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, biă dah amăng mông tlam anai, kâo pơit biă tơlơi pơhiăp kơ kâo, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ ataih jĕ, laih anŭn djŏp čar kuat. Hơ̆k mơak hrơi Noel truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, biă dah anŭn hmâo kơ tơlơi mơak, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa dŏ pơ čar Thái, đơđa dŏ pơ čar Campuchia, đơđa dŏ čar Mi, čar Finland, Canada. Laih anŭn rơngot hning yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm kơnuk kơna, kai tơngan kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, dŏ ngă tŭ juă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai ah ap. Tui anai met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, biă dah amăng hrơi Noel anai, rơngot biă mă ĕh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam adih. Yua dah ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu dŏ ngă sat, dŏ mă čăm taih čăm pĕng hnua kơ ƀing ta, ba nao sang krư̆ sang mơnă đơđa, ba nao pơsă đơđa nao ban quyền taih čăm pĕng hnua. Tui anai met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng amăng tlam anai, tui kâo ƀuh laih hơdră kơ ƀing tơpul phung djuai ania kơ ƀing ta ba rai kơ tơlơi pơhiăp săp. Laih anŭn mông anai gah tring sah pŏng kơ gơmơi. Biă dah ƀu phara phara met wa ayŏng amai adơi wơ̆t hăng djŏp anih anŏ. Laih anŭn gah tring sah pŏng kơ gơmơi, mông anai gah plơi Ring kâo pô. Tui anai met wa ayŏng amai adơi, lu ƀing tơpul ngă thôn trưởng, ngă công an viên. Laih anŭn nao dar sang kâo. Laih anŭn hơduah kâo pơ sang. Laih kiăng mă kâo. Tui anai met wa ayŏng amai adơi, tui kâo ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Kơnơ̆ng ĕp pơngă kâo laih anŭn dŏ pơ sang adih. Tui anai mơ̆ hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh ră anai. Tui anai mơ̆ tơlơi mơnuih mă bruă thôn trưởng wơ̆t hăng công an xã đội. Laih gah plơi pla kâo jing sa čô mơnuih ƀu thâo phe pho met wa ayŏng amai adơi. Laih kơnơ̆ng ngă sat tơdruă, laih kơ ƀing đaŏ, laih pơčŭt pơčao công an xã công an huyện nao mă taih čăm pĕng hnua. Laih anŭn amăng tring Čư̆ Sê, laih anŭn wơ̆t hăng gah tring Čư̆ Sê hiăp phara. Laih anŭn abih bang tring, laih wơ̆t hăng amăng plơi prŏng tring plơi kuh, laih anŭn hiăp hrŏm hơbĭt. Tui anai mơ̆n biă dah anŭn kâo hmư̆ laih anŭn tơlơi phrâo hiam ră anai hmâo 40-50 čô. Ƀing pôlis Việt Nam ñu mă kơnuk kơna, mă ƀing tơpul phung djuai ania kơ ƀing ta, ba nao taih čăm pĕng hnua pơ să adih. Wơ̆t hăng gah să Ia Hla, wơ̆t hăng să gah Ia Ko, wơ̆t hăng să Hbông, să Ia Grăng. Laih lu biă mă ƀing kơnuk kơna ƀu brơi tôm ƀut. Laih anŭn yua kơ mông hrơi Noel anai. Tui anai met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, tui kâo ƀuh hơdră kơ tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ƀing ta. Hơget tơlơi soh lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, met wa ayŏng amai adơi, ta rơngot, sa tơlơi rơngot biă mă. Yua hơget tơlơi rơngot met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh kơnuk kơna ñu ƀu tŭ ư, ƀu tŭ jum kơ ƀing ta. Laih kâo hmâo mă hăng tơlơi anŭn kâo rơngot biă mă met wa ayŏng amai adơi. Rơngot yua hơget lĕ? Rơngot yua kơ kơnuk kơna ƀu hmâo brơi kơ ƀing ta sa tơlơi rơngai ôh met wa ayŏng amai adơi. Tŭm tơlơi hơdră ñu ƀuăn. Tŭm tơlơi hơdră ñu laĭ, laih tŭm tơlơi hơdră ñu laĭ nao pơ UNHCR wơ̆t hăng UN Human Rights. Ñu sa laĭ kơ tơlơi ƀlŏr, sa laĭ kơ tơlơi lĕč. Pơ tơdah ñu ƀu laĭ kơ tơlơi ƀlŏr, tơdah ñu ƀu laĭ tơlơi lĕč, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh laih tơlơi rơđah. Tui anai mơ̆n amăng tlam anai met wa ayŏng amai adơi, tui kâo hmư̆ tơlơi rơngot hning gah tring Čư̆ Sê, biă dah anŭn laĭ hrŏm hơbĭt abih bang ană ƀôn sang mơ̆n tơña ta dŏ pơ lăm anih anŏ Central Highland adih. Ta ƀuh lăng kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, lu tơlơi rơngot hning soh sel. Yua kơ tơlơi rơngot hning anŭn ta ƀuh met wa ayŏng amai adơi, hmâo sa mơta tơlơi rơngai tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing kơnuk kơna mă ƀing tha sang yang djŏp plơi ră anai, ba nao kĭ kiăng lui pơjưh tơlơi đaŏ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh kơ tơlơi rơngot hning blŏng bơngăt djŏp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng. Biă dah ih hơdơr bĕ, Khua Yang Yêsu Krist ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah, biă dah ñu lui plơi hiam. Ơi Adai kơ ƀing ta. Ñu tŭ tơlơi tơnap tap soh sel. Tui anŭn mơ̆n biă dah ƀing ta ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng. Tui kâo ƀuh ră anai. Ƀing kơnuk kơna ngă kơ ƀing ta. Sa tơlơi rơngot, sa tơlơi hning. Tui anŭn mơ̆n ta ƀơ̆ng hnă, laih anŭn ta tŭ ngui kơ jao ƀu thâo sŭk ôh met wa. Tui anŭn mơ̆n lu ƀing mơnuih kơ ƀing ta ka ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Biă dah gah plơi kâo pô met wa ayŏng amai adơi. Kâo rơngot biă mă. Yua kơ amăng plơi mơi anŭn lĕ đaŏ Công giáo, đaŏ Tin Lành, biă dah anai dơ̆ng hmâo đaŏ Phật. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, tui hơduah nanao, anih hmua lŏn đang biă dah wơ̆n kơ mơi. Pla plôm, pla kơtor, ñu nao git hĭ, ñu dŏ amăng kơtor amăng plôm. Rơngiao mơ̆ng anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Mơnŭ niă mă, asâo niă mă, apui niă mă. Kâo ƀu thâo hluh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing Jrai kơpĭl kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam dih. Ƀiădah Yuan pơđar, pơtrŭt nao, kiăng lăng sang anŏ, kiăng čŭ kơnăl laih anŭn kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta nanao. Samơ̆ tui kâo ƀuh hơget lĕ ta ngă soh sat lĕ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n lu ƀing djăp čar kwar ñu lĕ. Ŏng anăm hiăp sat glaĭ ôh kơnuk kơna. Claim lĕ met wa ayŏng amai adơi, claim ñu lĕ, claim mi lĕ claim. Samơ̆ Jrai ta lĕ anŭn hơget, pơkơdơ̆ng hă ƀiădah anŭn hiăp sat. Samơ̆ ta hmâo hiăp sat met wa ayŏng amai adơi, tui kâo ƀuh kâo pô. Yua hơget kâo dưi ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ƀiădah kâo mĭn lĕ, tŭm tơlơi kâo ră ruai anŭn ƀu djơ̆ ƀu hmâo lĕ, rơngiao mơ̆ng tơlơi ƀu djơ̆ ôh, sa tơlơi djơ̆ sôsel. Tui anŭn mơ̆n ta pơmĭn glaĭ, ƀiădah phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Tui kơ tơring Čư̆ Sê mơ̆n. Ƀiădah sa boh plơi, kâo ƀu kiăng laĭ kơ plơi anŭn. Ƀing công an nao mă gơ̆, laih anŭn kŭp hĭ điện gơ̆, laih anŭn mă ƀing tha sang yang ban pơ să taih čăm breng hnoi. Pơgŏ lui tơlơi đaŏ, ƀu brơi tŭ ƀut ôh met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng anai, wơ̆t hăng sang kâo pô, amĭ kâo djai laih, ama kâo djai laih. Laih tui amai kâo tui đa dŏ pơ čar Thái, đa dŏ pơ čar rơngiao. Ƀiădah anŭn, dua čô amai, ha čô amai kâo, amai kâo hơ̆t ñu pai. Wơ̆t hăng ayŏng kâo ñu pai hơ̆t sôsel. Samơ̆ ƀing ñu ăt dŏ nao mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi. Anŭn mơ̆n kâo pơkiăng pơtă brơi kơ plơi Ring. Ƀiădah kâo glô kơ ƀing ih ƀu đuaĭ dar, brơi ƀing ih hrăm bĕ tơlơi phrâo hiam mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng anai Ơi Adai kiăng ƀing ih hrăm. Tơl hrơi Noel arăng pơyua djăp čar kwar. Yua dah Khua Yang Yêsu, Ană Ơi Adai ñu trŭn ñu pô kiăng pơklaih brơi kơ ƀing ih. Dŏ tơlơi tơnap tap, dŏ ƀlŏng rơngot, laih anŭn dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Anŭn mơ̆n Noel kơ truh ră anai. Anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih ƀu thâo ôh, ih lăng bĕ amăng hră Yôhan črăn 3, jơlan 15 truh 16, 17. Yua Ơi Adai khăp biă mă đơ đam lŏn, ană mơnuih đơ đam lŏn čar. Ƀiădah Ơi Adai ñu brơi kơ Khua Yang Yêsu trŭn pơ lŏn tơnah, ƀu djơ̆ ñu kiăng trŭn. Ƀu djơ̆ ñu kiăng phat kơđi kơ ƀing ta, ñu kiăng pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat, mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Laih ñu kiăng pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi sat ƀai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kơ hrơi Noel anai, ƀiădah phung djuai ania gơmơi, wơ̆t hăng sang Ơi Adai, wơ̆t sang Ơi Adai Công giáo tŏ, sang Ơi Adai Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam tŏ, sang Ơi Adai anŭn tŏ. Gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai. Hơget tơlơi soh gơmơi hmâo ngă hăng kơnuk kơna. Ƀing ih laĭ gơmơi đaŏ Đêga, Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ đaŏ kơ Đêga lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, đaŏ ană mơnuih. Tŭm blư̆ lĕ gơmơi đaŏ kơ ană mơnuih, gơmơi đaŏ Ơi Adai, ƀơi kơ ngŏ kơ anai kiaŏ pơkăl. Gơmơi đaŏ Ơi Adai, samơ̆ kiăng tơlơi pơhiăp gơmơi pô, tơlơi git gai gơmơi pô, ƀiădah sang Ơi Adai gơmơi pô. Anŭn gơmơi kiăng. Ƀu djơ̆ gơmơi kiăng pơčŭt pơčao kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn Yuan taih čăm breng hnua. Gơmơi kŏn ƀu djơ̆ lĕ anŭn pơtrŭt kơ ƀing ih kiăng kơdơ̆ng glaĭ kơnuk kơna. Ƀiădah amăng mông anai, gơmơi tŭm ƀut, gơmơi pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai, yua tar ƀar lŏn tơnah. Čar Mi pơdrŏng, čar Mi pơdrŏng ih đaŏ kơtang. Čar Israel, čar Israel ih phŭn kơtang. Ƀiădah čar Prăng, čar Prăng đaŏ Ơi Adai, djăp čar kwar đaŏ Ơi Adai sôsel. Pơ lĕ kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ih dŏ pơ čar Việt Nam tih, tơdah ƀing ih ƀu hmâo hrăm hră, ƀing ih ƀu thâo pho kiaŏ tơbiă tơlơi phiăn kơ ƀing ih. Thâo luă gŭ, thâo pơpŭ bĕ ƀơi ama, laih anŭn ơi yă kơnung djuai kơ ƀing ih. Ƀiădah anŭn tui kâo ƀuh pơ sang kâo, hơget kâo ngă soh kơ ƀing ih lĕ. Đơ ƀing plơi Ring. Thôn trưởng kâo thâo, kâo ƀuh. Hlâo tui kâo čuăt. Ƀiădah anŭn ƀing mă bruă pơ xã, bruă pơ huyện kâo ƀuh sôsel. Hlơi pô theo dõi kâo, công an ƀơi kâo thâo sôsel. Samơ̆ ră anai mah ƀơi pơ Thái kâo ăt thâo mơ̆n pô hlơi ñu mă bruă kơ ƀing kơnuk kơna. Samơ̆ kơ tơlơi anŭn, bruă kơ ƀing ih, ƀing ih ngă, samơ̆ pơ lĕ tơlơi phiăn kơ kâo pơ sang. Ƀing ih nao krăp hơget pơ sang, pơngă kâo dŏ mơ̆n anai. Tơdah kâo glaĭ pơ sang ƀing ih ƀu thâo, hrơi pă kâo či glaĭ. Laih anŭn kâo kăn laĭ brơi lăng kơ ƀing ih, bruă hơget kâo kiăng nao pơ ƀôn sang. Samơ̆ tui anŭn ƀing ih wai kâo. Amĭ kâo djai laih hơget ƀing ih wai, nao wai pơ pơsat amĭ kâo đôč lah. Tơdah kâo glaĭ, kâo ƀu glaĭ ôh pơ anai sang kâo, pơ anai glaĭ pơ amĭ kâo tih hlâo, pơsat amĭ kâo. Laih anŭn kâo tơpăt pơ plơi. Anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih wai kâo, ih nao wai pơsat amĭ kâo kâo. Huĭ arăng taih kâo. Tui anŭn mơ̆n amăng plơi Ring kâo pơtă brơi kơ ƀing ih, ƀing ih ngă thôn trưởng, ngă cán bộ, ngă đảng viên. Brơi ƀing ih thâo luă gŭ, pơpŭ biă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm yua kơ anai mlam. Tŏng yŏng mlam mơñum pai laih djŭp hŏt. Laih ngă čoh plôm čoh kyâo pla. Laih anŭn rơngiă bui rơngiă anŭ, rơngiă asâo, rơngiă meo, rơngiă eo, rơngiă puih, rơngiă prŏ. Tơlơi ƀu hiam kơ ƀing ta ôh. Tơdah ƀing ta công an, tơdah ƀing ta thôn trưởng, tơdah ƀing ta sa čô mơnuih thâo khăp thâo pap. Chính trị Đảng và Nhà nước ñu hmâo pơtô kơ ta tui anŭn. Ƀiădah anŭn kâo găn gao kâo thâo. Ƀiădah luật pháp Việt Nam ñu kŏn pơtô lĕ, yua kơ ngă mă ƀing ih tơjơ. Ƀing ih hơčŏk pai, hơčŏk ia lăk, laih hơsu kăk, hơsu prăk. Ƀing ih ngă tŭ juă ană ƀôn sang. Kiăng mă taih čăm, mă peng nua, hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀu thâo mlâo. Phung djuai ania, kơ ƀing ta lăng nao. Sa čră, sa čô ih, sa rơbâo, sa rơbăn, arăng lăng nao kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih plơi ring. Ƀing ih ngă kơtang mă ai kơ tơdruă phung djuai đaŏ. Hơget ƀing djuai đaŏ, hơget ƀing đaŏ nao ngă kơ sang anŏ ƀing ih. Hơget gơ̆ ngă soh ƀơi anăp ƀing ih. Ƀing ih hmư̆ tơlơi kơnuk kơna Yuan pha kơ ih prăk. Ih huĭ kơnuk kơna ngă pha kơ ih ngŏk hra, laih ih ngă hơtŭt, ih wai hơget kâo pơ sang, hơget kâo ƀuh pơ sang. Tơdah kâo glaĭ anŭn, kâo ĕp ƀing ih, kâo ƀu hmâo, kâo ĕp ƀing ih pơ sang, ƀu djơ̆ lĕ kâo dŏ krŏn amăng sang ôh, met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ih thâo hluh, ƀing ta ngă cán bộ, thâo wai lăng ană ƀôn sang, ƀing ta thâo ngă cán công an, thâo pơgang kơ ană plơi pla. Ƀing ta thâo ngă anai, ta thâo pơtô ană tơčô ană čĕ ta. Ƀu djơ̆ ôh ta nao lăng sŭ čŭ kơnăl ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ Ơi Adai kơ đaŏ, kiăng đaŏ sa hmâo tơlơi hiam, tơlơi klă. Dŏ hơdip huă klĕ, huă yua lăng sŭ čŭ kơnăl arăng. Dŏ hơdip jing sa čô mơnuih hiam klă. Anŭn Ơi Adai ñu kiăng. Tui anŭn ƀing ih lĕ anŭn kiăng mơi kơkuh kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă mơi thâo kơkuh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ bruă ñu. Bruă ñu mă lŏn tơnah čua rơga arăng, mă lŏn čar arăng kiăng mơi kơkuh. Kiăng mơi đaŏ tui gưt kơ tơlơi kơ ñu. Samơ̆ met wa ayŏng amai adơi, ƀing ih hơdơr. Ƀing ih hơdơr brơi kơ kâo. Lŏn čar kơ ih pô, sang kơ ih pô, wơ̆n kơ ih pô. Arăng nao mă ih anŭn ih lĕ ƀu kĕ phĭ đĭ hơtai ƀu hil nač ôh kơ tơlơi anŭn. Kâo ƀu thâo hluh kơ tơlơi pă amĭ ama ih. Amĭ ama ih tơkeng kơ ih pơhet mơ̆ng kia mơ̆n hă, ƀôdah ƀu pơhet mơ̆ng kia. Samơ̆ kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn kâo rơngot biă mă met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah kâo hmư̆ hăng tơlơi arăng mă taih čăm peng nua kơ phung djuai ania kâo. Ƀiădah pơ Čư Sê, ƀiădah tring Čư Pưh, wơ̆t hăng tring Đăk Đoa, wơ̆t hăng tring Kông Chro, wơ̆t tring pơkŏn pơkŏn. Anai Ia Pa, Krông Pa, Phu Tŭk, wơ̆t hăng Phú Yên. Rơngot biă mă. Yua hơget lĕ tơlơi rơngot anŭn kơ kâo, kâo ƀuh pran jua kâo. Tui kâo pô, tui ƀing tơpul đaŏ Ơi Adai pơ čar Thái, pơ čar Mi, ƀu hmâo ngă soh sat kơ kơnuk kơna ôh. Gơñu kŏn ngă sat pô hlơi lĕ mơ̆n. Gơ̆ ƀu hmâo hiăp ñik ñak taih čăm peng nua pô hlơi ôh. Samơ̆ yua hơget kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Jrai ƀai, ană Bahnar Rơđê tŏ kơpĭl mơ̆ng kia. Lĕ mă bruă biă, ngă biă cán bộ ang tăm čuai čuai, tăm djŭp hŏt pluh đĭ tăm. Laih anŭn nao theo dõi arăng anai mă bruă, laih anŭn kiăng pơrŭt, laih ƀing kơnuk kơna mă phung djuai ania taih čăm peng nua pơ sang. Hiư̆m pă kơ ƀing ih pơmĭn. Tui anŭn mơ̆n kâo pơtă glaĭ kơ ƀing tơpul mă bruă wơ̆t hăng gah tring, gah kual xã Hbông. Ƀing ih ngă cán bộ, ƀiădah chủ tịch kâo thâo anăn ñu, đưm đă ră hlâo adih, ta lĕ juăt ngui nao rai mơ̆n. Wơ̆t hăng ƀing dŏ gah sang ia jrao, pơ xã, wơ̆t hăng đơđa pơ Čư Sê. Đơđa anŭn ngă công an huyện. Pơ Čư Sê wơ̆t hăng pơ tỉnh Gia Lai. Ƀiădah ih thâo kâo, ƀiădah anŭn kâo ƀu hmâo thâo ƀing ih, yua dah ƀing ih ƀu pŏk ƀô̆ mơta ôh, yua anŭn kâo ƀu thâo. Samơ̆ đơđa hil nač hơtŏh amĭ ama kâo, Jrai ơi yă kâo, druă ƀing ta dih. Wơ̆t hăng ƀing pơ čar Thái anai ăt hrup anŭn. Kâo rơkâo mơtưh pran jua kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp anai, brơi ƀing ih thâo hluh. Amĭ ama ta Jrai, ơi yă ta Jrai, amĭ ama ta Rơđê, ơi yă ta Rơđê, wơ̆t hăng Bahnar, wơ̆t hăng Sêdang Stiêng, Kơho. Ƀiă abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ta aka ƀu hmâo taih čăm peng nua kơnuk kơna Yuan. Ta kŏn ngă sat lĕ mơ̆n ƀing ană Yuan. Samơ̆ yua hơget ƀing ih ngă sat kơ ƀing đaŏ Ơi Adai. Tŭm blư̆ Ơi Adai nao mă ană, Ơi Adai pơkiaŏ nao kơ ƀing đaŏ, klĕ trŏng hăng, laih anŭn mă hŏt ih, ƀiădah anŭn mă tor pơdai, laih anŭn mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ih lĕ. Yua hơget ih ƀu kơdŏng klĕ kơnuk kơna ƀing ngă sat laih mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ih lĕ. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo hmư̆ sa kơ tơlơi ƀing ih nao pơ sang kâo, laih ngă Anih hmua lŏn đang kâo ngă plôm kâo joh mơ̆n. Ƀiădah anŭn ngă phŭn kyâo mơi pla mơ̆ng anŭn joh mơ̆n, nao trưk rih hrơi rih mlam. Dŭm blư̆ kâo klĕ nao kơtor pơdai amăng plơi Ring. Dŭm blư̆ kâo taih čăm ƀing nua pơ plơi Ring. Kâo hmâo taih čăm ƀing nua plơi Ring ôh. Kâo dŏ plơi Ring. Kâo ngă sa čô mơnuih ia jrao. Kâo klŏ ia jrao. Kâo djru kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀu hmâo mơnuih bơni kơ kâo. Rơkâo mơnuih hiăp sat kơ kâo. Tơdah kâo ngă bruă amăng să. Tơdah kâo ngă bruă amăng huyện, ƀing ih kiăng pơdjai, ƀing ih kiăng taih čăm ƀing nua. Laih kâo đaŏ kơ Ơi Adai ƀing ih ngă sat. Ƀing ih lăng glaĭ kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Mông krah mlam, duăm ruă, djơ̆ mă ƀing ih nao pơ Yuan, mơ̆ nao pơ Yuan ôh. Đa nao pơ sang kâo. Ƀu hmâo prăk kâo djru. Laih ƀu hmâo prăk kâo klŏ brơi čan. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ ƀing ih ƀuh lĕ. Djơ̆ mă kâo ngă hrăm ƀing ih. Kơ kâo mĭn pran jua kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah ih ƀu hmâo. Tơdah kâo dưi djru ƀing ih, kâo klŏ brơi ia jrao đôč đač. Samơ̆ pơ ƀing ih, ană tơčô kơ ƀing ih. Kâo ƀu hmâo dŏ pơ sang ôh. Amĭ ama kâo djai laih. Ơi yă kâo hmâo laih. Tơdah čô amai kâo hơget tơpưt. Ƀing ih nao pơ sang, ƀing ih dŏ ter gah, ƀing ih wŏk lĕ boh plôm, ƀing ih wŏk lĕ ană gơnam. Laih asâo rơngiă, laih mơnŭ rơngiă, hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ kâo laĭ kơnơ̆ng plơi kâo, wơ̆t hăng plơi pơkŏn pơkŏn kơ. Pơ ih pơdjai ƀing, kiăng pơdjai ƀing tha sang yang, pơdjai ƀing phung djru đaŏ, ƀing pơdjai ƀing đaŏ Ơi Adai, hơget ƀing đaŏ Ơi Adai ngă soh kơ ƀing ih lĕ. Hơget ƀing đaŏ Ơi Adai ñu ngă lăm pran jua kơ ih lĕ. Tơdah arăng phản động, tơdah arăng khủng bố, amăng lịch sử, amăng story ƀing Mi lĕ, laih anŭn ta lĕ tơlơi čih ruai. Arăng ƀuh pơ quốc tế anai, arăng hmâo laĭ kơ ƀing ih dih. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih thâo hluh, ƀing ih ngă cán bộ lĕ ƀing ih khŏm ngă bruă kơ ƀing ih. Kơnuk kơna pơdŏ, samơ̆ ih ngă ih thâo luă gŭ ană ƀôn sang. Tơdah ih ngă, ih khŏm thâo sŭ tơña kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh amăng plơi Ring, wơ̆t hăng plơi pơkŏn pơkŏn. Ih duăm ruă ană ƀôn sang ta nao čuă ngui, kơnung djuai ta, met wa ayŏng adơi ƀing ta, nao čuh lum. Tơdah ih djai, kơnung djuai ta nao čoh luh, ană plơi pla ta nao dơr, nao čŏk hia hrŏm pit sang anŏ kơ ih. Samơ̆ mông anai, ƀing ih ngă rơgao kơ tơlơi phiăn. Tui anŭn mơ̆n ƀing adơi ayŏng kâo, amai met wa ayŏng adơi kâo pơ Việt Nam dih. Tơdah plơi Ring djai, ñu ăt čruih prăk. Tơdah plơi Ring djai, ñu ăt nao lăng. Ih thâo mơ̆, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kâo 24 thŭn. Kâo dŏ pơ plơi ta pô. Laih anŭn hlâo dih kâo tơkeng ih ƀuh laih pơpă anih anŏ kâo tơkeng. Ƀiădah kâo dŏ amăng plơi Ring lĕ hmâo rơbeh 18 thŭn, 12, 20 thŭn. Ih ƀuh laih. Kâo pơmĭn, mơ̆ng rơnŭk kâo hlăk ai tơdăm. Pô hlơi, kơ plơi pla ta djai, kâo ăt nao čoh luh sosel lah. Kâo nao mơyut hrŏm pit lah. Kâo ba nao braih hrŏm pit lah. Ƀuh mơ̆ kâo lăng ñu ngă sat, hiăp sat pô anai pô adih. Hmâo. Plơi Ring plơi kâo pô, wơ̆t plơi pơkŏn Jrai kâo pô. Phung djuai ania kâo sosel. Samơ̆ kâo ƀu hmâo ngă hmua lŏn đang kơ arăng ôh. Kâo ĕp, wai lŏn kâo, laih čuah lŏn tơnah čuah rơgang. Wơ̆t anai, kâo đĭ tơlơi pơhiăp anai, kâo ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ nanao. Amăng tơlơi tŭ juă, ră ruai brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Ƀu djơ̆ kâo kiăng kơ pơtrŭt kơ ƀing ih kiăng kơdŏng glaĭ blah glaĭ kơnuk kơna Việt Nam ôh. Kâo pơhiăp kiăng kơ ih thâo sŭ tơña, kâo pơhiăp kiăng ƀing ih mă bruă djơ̆, thâo khăp thâo pap ngă bruă hơnơ̆ng. Ƀu djơ̆ kâo pơtrŭt kơ ƀing ih kiăng ngă tơlơi jơlan, kiăng djŭp sơkê, kiăng yua klĕ mô, klĕ bao arăng ôh. Kâo hiăp kiăng ƀing ih ƀu thâo hluh. Kiăng thâo hluh, kiăng thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ih lu hloh tơ. Tơl mông kơ ih duăm ruă, tơl kơ mông ih djai dêh klă. Djai Yuan ngă jrao. Djai Yuan taih čăm ƀing nua. Kơ ñu iâu plơi lĕ lĕ djru. Plơi Ring. Plơi Dap, plơi Ơi, wơ̆t hăng plơi pơkŏn pơkŏn. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀuh. Ƀiădah tơdah ih ngă kơnuk kơna, brơi thâo khăp, thâo pap. Ƀu djơ̆ kâo kiăng hil nač kơ ƀing ih ôh. Kâo rơngot hning kâo ƀuh, laih kâo rơngot hning kâo hmư̆. Laih anŭn lu ƀing cán bộ, lu ƀing đảng nhà nước ñu nao pơ sang, laih mơ̆ng tỉnh Gia Lai adih, mơ̆ng Chư Sê adih, nao lăng sŭ čŭ kơnăl hơget ƀuh pơ sang. Laih anŭn mơnŭ niă pih, asâo niă pih. Hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ih nao pơ sang kâo? Ƀing ih tơ nao klĕ hă? Ƀing ih tơma ană gơnam kâo hă? Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, wơ̆t hăng ƀu djơ̆ cán bộ plơi mơi ôh. Cán bộ plơi pơkŏn pơkŏn. Brơi ƀing ih thâo khăp, thâo pap kơ ană ƀôn sang kơ ih anăm nao hyưm măt mlam. Laih anŭn hyưm măt mlam ih anăm yua klĕ mô, klĕ apui, klĕ ƀâo arăng ôh. Yua kơ ƀing ih ngă công an. Yua kơ ƀing ih ngă cán bộ, yua kơ ƀing ih mă bruă nhà nước tơlơi phiăn kơ ƀing ih hmâo răm laih. Ƀu djơ̆ hrup hăng ƀing mơnuih ča čŏt hrup hăng gơmơi ôh. Gơmơi mơnuih ngă mô, đĭ rŏng rơmô, kŏ glô brŭ. Samơ̆ gơmơi ƀu hmâo tơlơi rơgơi kơnâo tui ƀing ih ôh. Tui anŭn mơ̆n kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang bruă ƀing ih thâo sŭ tơña. Laih lu črăn lu jơlan kơ ƀing ih ƀat jrôk jơlan. Laih ih ngă kơ ană ƀôn sang ƀu yơt. Ih ba ană ƀôn sang arăng taih čăm pĕng nua, samơ̆ ih ka ƀu tui ôh. Mông anai kâo bơni, laih kâo pơčeh. Laih hơ̆k mơak amăng hrơi Noel anai, laih truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ kâo hil nač kơ bruă pô lĕ, ƀiădah ƀu hmâo ngă soh, ƀiădah anŭn ƀing ih ngă soh, ƀing ih khŏm thâo sŭ tơña, ƀiădah ƀing ƀu hmâo ngă soh, brơi ƀing ta tơgir run abih bang bruă. Tơdah bruă hơget ta ngă, tơlơi đaŏ lĕ, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ Công giáo, tơlơi đaŏ Tin Lành, tơlơi đaŏ anai adih tŏ. Đaŏ Phật tŏ, bruă anŭn lĕ tơlơi kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi kơ ƀing ta čang rơmang, tơlơi thâo hluh, pioh Ơi Adai lăm pran jua. Ƀu djơ̆ ôh ngă tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta, hơr ngă hơget, hơr ngă hơget anŭn tơlơi ƀu tŭ yua kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tơdah amăng klăm anai kâo ƀu hmâo tơlơi ră ruai, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n, tơlơi pơhiăp kâo ƀu djơ̆ lăm tơlơi ih hmư̆. Samơ̆ dŭm tơlơi hơdră kâo pơhiăp, tơlơi hơdră kâo ruai, jing sa hmâo tơlơi sĭt. Ƀiădah anŭn gah plơi Ơi, wơ̆t hăng gah plơi Dap, wơ̆t plơi Plŏk, plơi Thai, plơi Kơnong, wơ̆t plơi Lui, plơi Ke. Laih anŭn kâo čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih. Ƀing ih ngă thôn trưởng, ngă cán bộ, brơi thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ih lu hloh dơ̆ng. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn kâo pô wơ̆t abih bang kơ ƀing ta. Tơlơi tŭ muăn, tơlơi blŏng pơngăt rĭm hrơi rĭm mông. Kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta thâo krăn, mơnơ̆ng hơget tơlơi ta hmâo tŭ, sĭt nik mơ̆n sa tơlơi rơngot hning, ƀiădah met wa ayŏng amai adơi ah. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi, pap ñai, ƀiădah anŭn tơlơi kiăng biă kâo hiăp, laih anŭn hmâo mơ̆n anŭn tơlơi kâo hiăp kâo kiăng ƀing kơnuk kơna wơ̆t cán bộ, ƀing ană Jrai ƀôn sang kơ ƀing ta hmư̆. Yua kơ tơlơi truh sĭt. Ƀiădah kâo ƀu kiăng ôh pơdah mơnơ̆ng hơget tơlơi truh, yua dah anŭn tơlơi anŭn lĕ brơi sang anŏ ñu pơdah hăng pơ ƀing kơnuk UN wơ̆t hăng Liên Hiệp Quốc wĕ. Jing yang mông anai kâo ră ruai hăng tơlơi anŭn, ƀiădah anŭn tơlơi dŭm tơlơi kâo ƀuh, tơlơi kâo thâo, amăng hrơi anai, laih wơ̆t hăng mơ̆ng brơi tih yua dah anŭn kâo ƀu hmâo ôh. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng laih hơ̆k mơak amăng hrơi Noel anai, rơkâo kơ Ơi Adai tơdŏng rơbit kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu kơ ƀing ih, hmâo krăp lăng, čang rơmang pơ anăp tih. Tơdah yang met wa kơ ƀing ta nao pơp hrŏm hơbĭt. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, laih gir đaŏ kơ Ơi Adai. Ih hơdơr bĕ, amăng hră Ơi Adai čih pioh, Khua Yang Yêsu ñu tơkeng pơ tơlan. Tơkeng pơ tơlan, ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum kơ gơñu ôh. Yơh met wa ayŏng amai adơi, ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum kơ Khua Yang Yêsu ôh. Khua Yang Yêsu, anŭn H'Mari khŏk pơ amăng djăp sang. Samơ̆ Khua Yang Yêsu keng ƀơi lăn. Laih anŭn H'Mari ba nao ƀơi war rơmô. Tui mơ̆n hăng tơlơi anŭn ta ƀuh. Laih anŭn tơl ƀrư̆ kơ rơnŭk Khua Yang Yêsu trŭn, laih anŭn prŏng. Laih ră ruai tơlơi prŏng hiam. Ƀing kơnuk kơna ƀu khăp kơ gơñu. Hêrôt kiăng pơdjai kơ gơñu. Laih anŭn kơnuk kơna kiăng pơdjai kơ gơñu. Ta ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ kâo ră brơi kơ ƀing ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng tŭ juă, tơlơi đaŏ anŭn hmâo mơnuih sa. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng tŭ juă, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai tơdŏng hrŏm hơbĭt sa hrơi adih. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng ngă tơnap, tơlơi đaŏ anŭn Khua Yang Yêsu kiăng ƀing ta rơgir rơbat. Čer bĕ pơ amăng čang kơniă či ba tơlơi hơdip. Anăm bat ôh pơ amăng hông. Ƀing ta či nao jơlan răm rai. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng brơi ƀing ta hơdơr abih bang bruă kơ ƀing ta kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ih, djăp anih anŏ pŏk pran jua tơkă kơ Khua Yang Yêsu. Laih pŏk pran jua, pơyơr pran jua kơ Khua Yang Yêsu. Laih anŭn bơni hơ̆k mơak amăng hrơi Noel truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih bơni lu. Nô kiăng nô.